Yo quiero regresar ahorita que decían lo del que se sube el muerto y le echo la culpa a mi esposa. A ver. ¿Por qué a mí? Porque no me despertaste, cabrón. ¿Cómo pasa a la vez? Porque tú estás grite y grite y no escuchas. Porque te estoy tocando y no me se nos subió a los dos. Él hice caso ya cuando hizo eso. 2 veces me ha tocado que se me sube el muerto y pues me despierto llorando, literal. Soy culo, güey. La acepto. Es muy gracioso. La primera vez, soñé que estábamos viendo mi esposa y yo a Dross con los 10 fantasmas asesinos más famosos del mundo. Y ya sale Dross al final, no, ese fue el top 10, bla, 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 bla. Y luego de repente sale una niña enfrente, no sé. Sí, dentro de no sé si dentro de pues, la computadora, la tele, o frente a la cama. Y dice, ¿y Mauricio? O sea, mi nombre. Yo, ¡verga! ¿Por qué chingado sale una niña y por qué vergas dice mi nombre? Presagio. Entonces, después de eso, junto a la cama, siento que me intentan agarrar a un lado y nada más se resbala la mano. Me despierto llorando. ¿Qué te pasa? Ya dije, culo sí soy. Me desperté llorando. Mi esposa, ¿qué te pasa? ¿Todo bien? Ya cuando me dice qué es lo que traigo. Te levantas y jugando con la ouija. ¿Qué tienes? No, mejor que me asusten, güey. Esa fue la primera vez. La segunda vez, pues en la casa que estábamos, estábamos durmiendo en un segundo piso y siempre dejábamos la puerta abierta y justamente frente a la puerta estaban las escaleras. Mi esposa dormía en mi brazo. Todo tiene sentido, déjame, te explico. Dormía en mi brazo. Entonces escuché en la noche pasos de que subieron. Volteé, no hay nada. ¿Cómo sonaba? Entonces escuché que también bajaron. Nada. La segunda vez. Dieron un rondín por La tercera vez se escucha que sube. Pero el último, muy fuerte. ¿Escuchaste que decían paso redoblado? ¡Ya! Paso veloz. Entonces volteo a ver a la puerta esa vez y veo una silueta. Y eran unos zapatos. En la silueta veo que se empieza a acercar poco a poco. Porque culo si soy ahí, jefe. A eso se le dice. Chingas hace valiente. Primero que quiero hacer es despertar a mi esposa. Le quiero Ayúdame. hablar. Le quiero hablar, no puedo. Quiero moverme para despertarla, no pude. Plan C, empieza a temblar. Convulsionar. Es lo que había, güey. No quieres atención, no hablando, no moviéndote. Y luego ya me dice yo. Se despertó y como ya era la segunda ocasión, así como que, ¿qué? ¿Todo bien? A huevo. Yo sí tenía una cobija, güey. Yo me la eché encima, güey. A huevo. Entonces ya me tapé. Ya cuando me tapé, a huevo se agarró de risa. Yo también me estaba riendo cuando se le apareció un mono en el cuarto. Ok, esas son las 2 únicas ocasiones que me ha tocado que se me sube el muerto y que me ha asustado con un sueño o algo similar. Y sí, le doy la culpa a mi esposa por leer cosas de libros en voz alta sin saber de qué es. Cosas de libros. En voz alta. No, perdón. Cosas en libros que no entiende en voz alta. Como Gabriel vino. No, ni madre. No, es que ¿Cómo tengo un libro de despejar brujería, X de Y? tal Ah, cual. no. Cosas que no Pero leí entiende. una mamada de En voz alta. Sí, en voz alta. Dice la misma autora del libro, no leas estas mamadas en voz alta porque puedes ¿Por qué no? te puedes sugestionar a que te pase. Y yo, pues chingue su madre, estaba aburrida, voy a leerlo. Y me puse, manifiéstense. Y lo leía, manifiéstense. ¿Le gusta? Y pues sí pasaron chingaderas. Se manifestaron. Está la varita de toma la palabra, ¿eh? A ver, ¿Quién quiere hablar? ¿Quién quiere hablar? Ah. Como el anuncio. Sí, sí. Es que ese libro que tengo, la autora se llama Millén González Whiplet. Es un pinche libro de brujería que me regaló mi hermano y dije, vamos a leer esta mamada. A ver qué es. Sí, regaló verga, güey. Y estaba yo en la uni toda pues, aburrida, dije, pues, ¿qué esta mamada qué es? No creo en esas cosas.
Y dice la misma autora que no hagas esas mamadas que yo hice. Y dije, pues yo voy a hacerlas. Confirmado. No va a perder nada. Es que al menos No va a pasar nada. Sí. No pasa nada. Sí, exacto. Y me puse a leer cosas que vienen ahí, no sé si en latino, no sé en qué idioma estén, la verdad. Está la imagen típica de Baphomet, acá que dice, qué chingona se ve. Lo voy a dejar. Se ve Luego bien ves- bonito. Se ve bien bonito. Se ve tierno. Y vienen así invocaciones que puedes hacer a demonios, o sea, con qué cosas los das. O sea, viene así como que un recetario de cómo hacerlo. Está Y chido. tú lo voy a seguir. No, yo no lo seguí, yo nomás ¿qué me puse a demonio leer voy a hacer pendejada y media. Y me puse a gritar, manifiéstense. O sea, manifiéstense. y lo gritaban. Sí, lo gritaba, pues estaba sola y aburrida. Broma, mi esposo sale mal. De repente. El TikTok acá. Leo libro que dice que no lea, sale No es mal. mi casa, estoy viviendo de renta. Está mi hermana, pues no está ahorita. Estoy Aquí sola. la embrujo y me voy, no hay pedo. ¿Sabes qué? Si pasa algo, no Lo va a dejó en la pasarme a mí. Fuera de pedo. Y Dejamos de vivir en esa efectivamente. casa y ya no pasa nada. Sí, efectivamente Ah. a mí nunca me pasó nada, Oye. pero a las personas que estaban a mi alrededor, sí. Te falta la Haz del de- gato. El Porque pinche tú La gato. mafa bien No todos los concentrada. perros lamen la mano. La mafa bien concentrada. Eso me quedó claro. No, Haz es de que- cuenta que una noche llegó mi hermano, porque él trabajaba en El Paso y él nos pagaba la pinche carrera. Yo estudiaba veterinaria acá pendejamente pensando que era lo más cool. Y la cagué, pero bueno, esa es otra historia. Y estaba ahí y llegó mi hermano y dijo, voy a quedarme aquí. Y yo, bueno, está bien. Yo ya había hecho esa mamada de invocar cosas De cenar. sin saber qué. No va a fumar. Claro que omitiste eso para tu Se ve bien hermano, ¿no? vergas el Baphomet aquí en el libro. A ver qué. Y yo ya me puse a hablar pendejadas sin sentido. Y esa noche empezaron a arañar bajo mi cama. En ese entonces yo tenía 2 gatas. Y dije, pinche madre, soy alérgica aparte. ¿Quién metió a las gatas? Estaba emputada así. ¿Quién las metió? Y mi hermana vivía con su novio y estaba mi hermano y yo. O sea, éramos 4 personas. Y los 4 estábamos escuchando eso. ¿Quién las metió? Les dije, no mamen, saben que soy alérgica. Saquen a la pinche gata. Y ya se levanta mi hermano, pues ¿qué hiciste? Y luego ya se le pone a investigar, pues no hay nada. Y yo, a huevo que está la gata. Y mi hermana y su novio allá arriba riéndose. Y yo, ¿de qué se ríen, pendejos? Acá ya bien enojada, me va a dar alergia este pedo. Y ya me levanto, prendo todas las luces, saco según yo todo lo de la cama y no había nada. Y yo, ay, a lo mejor es un ratón, dije. Es un ratón. Y pues ya otra vez bajo la mano y se siente que algo húmedo, o sea, una naricita de gato, haz de cuenta que me roza la mano y dije, es la gata. Naricita de gato. Naricita de gato. Baphomet. Y yo, no, El y se cíclope veía de literal la Baphomet. cobija así, o sea, pues yo tenía la cobija así colgando de la cama y se movía. Dije, es que a huevo que está un animal allá adentro. Y me volví a levantar emputada así de, ¿quién chingón metió la gata? Un cachorro. Ah, pero unas horas antes manifiéstate. Manifiéstense, sí, estaba yo acá toda loca, sí, ¿verdad? Y pues ya se levanta mi hermano, pues, ¿qué chingados hiciste? Y yo, pues nada. ¿Qué leíste? Bueno, voy a buscar y ya está él sacando junto conmigo las cosas, ¿no? Pero no hay nada. Y lo acuéstate ya, no estés chingando. Y yo, bueno. Y otra vez empieza a oír y todos estábamos escuchando, o sea, se oían los rasguños hacia madre. Y yo, es que en serio que está la gata. Y al ratito la gata en la ventana allá afuera, ¡miau! Y yo, ok, voy a meter a la gata para que saque si es que es un ratón. Y la aventé. Salió la pinche gata toda loca, casi me... Y yo, ¿qué pedo? No se empezó a putear como en ¿Qué está pasando? Ey, yo mato ratones, no demonios, No eran demonios. Y luego ya llega, ya dice mi hermano, neta, dice, ¿qué pendejada hiciste? Y yo, nada, yo no hago mamadas de esas. Este libro que tú me regalaste, ni lo he leído. Ni siquiera lo he visto. Y el libro ya Y el abierto libro en acá media abierto. sala. Y el libro dando vueltas al Él me lo regaló, así que no tiene por qué estar libro de chingando. Minecraft. Y luego pues ya se levanta él y se pone a revisar. Neta que no he visto a mi hermano tan asustado como esa vez. Nunca en mi puta vida lo he visto así. Se levantó pálido, o sea, él es moreno, se veía blanco y yo, A ver, güey, ¿qué traes? De repente No, parece dice, que ya llega duérmete. Y yo, ¿qué traes, güey? ¿Por qué estás temblando y amarillo? No, güey, ¿qué chingados hiciste? Y yo, dime qué viste. No,
ya duérmete. Y yo, es que dime. No. Y luego ya estoy ahí tiemble y tiemble y el pinche rasguño se escuchó toda la noche. Hasta la fecha El no le punto dice es que qué me es. tuve que dormir ahí a un ¿No? lado de él y estábamos temblando los dos. No podíamos dormir. Esa noche no dormimos. Y nunca me ha querido decir que vio. Así como esta noche yo no voy a dormir. Y ya me dijo, acompaña al baño. es que No voy a dormir solo. y ya le dije, es que leí el libro que tú me regalaste. Y no sé qué leí. Me dice, pues no mames, güey. No sé qué pendejada hiciste y no lo hagas. Sale mal. Entendido, ya es muy tarde. Es muy tarde, compa. Too Y late, pues ya too nos late. mudamos de ese lugar. Pero Y tu esposo convulsionó. no, ahí todavía no conocía a mi esposo. O sea, yo andaba. Nada nos siguió. Era No, eso que era yo les- estudiambre todavía. Eso y que yo les platiqué fue como un año o casi 2 años después de eso. Ajá. Y dice que no la acompañaron, güey. Yo veía de repente un güey que de pelo largo que se paraba ahí en la ventana y dije, pues este güey, ¿a qué horas va a decir que va a entrar, no? Y la gente decía que lo acompañaba un güey de Ajá. pelo alto. Me decían, De pelo alto. me decía, es que tenía pelo dos largo y acosadores, tenía dos acosadores cuando iba al trabajo. Tenía dos acosadores así Si lo seguro. haces hacia Era un arriba. güey que daba paletas en la parada de ruta o se subía a la Lo ruta. mojas. así. Ay, no mames. Sí, el güey del tatuaje, el pelón. Sí. ¿Te tocó verlo? Ese güey me Sí. acosaba bien cabrón, güey. Me abrazaba y me besaba y neta la versión que le tenía me salían granos en la cara, güey. Era el Así. picacostillas, Y ese güey me llegó a decir Ay, que me no vio era con un güey de acoso. pelo largo que siempre andaba atrás de mí. Y otro señor, un viejito, que por donde vivía siempre me veía y pasaba por ahí y me Si decía. era alto, definitivamente Dijo, no es era que yo. quería ir a saludarte, pero vi que ibas con tu novio y yo, Enfermo eso con- ay, pinche novio, pues si mi novio traía. Ay. Dice, un güey alto de cabello largo y yo, no, pues sí, háganle caso, no se me acerquen cuando esté. Y sí, las dos personas esas me dijeron eso, la misma descripción y yo, pues, no, o sea, no, o sea, no andaba con alguien así, nunca. Ah, verga, güey. Y yo acá toda madre, excelente servicio. Pero acosa ¿Y eso un güey pasó? alto de tatuajes, los rasguños y todo así, preguntando, ¿qué? Pues, ¿qué pasó? ¿Por qué Espino? Nada más me imagino lo divertido que ha de ser verlos ustedes dos, güey, en una noche a las 3 de la mañana. Que ella Manifiéstate. baba de 2 gemelos recién nacidos. Pero qué de Cabrón, Es uno, ¿no? No, pues, Güey, me perdí. eso es legítimo, güey. Eso es legítimo. No, que No, hagan no. rituales, pero le mama Espérate, las güey, no películas de pasa terror nada, y le todo digo. eso. Mi cuerpo para eso. No les Le hagas maman las películas de terror y todo eso. Y yo sí soy Pero no Dios. soy ¿Y él lo satánica. vi? ¿No se amarró soy por la satánica. ventana? Buenas El noches, de, voy a mi amor, sentí que me acarició. Pues es que nomás le hice así. No estaba agarrado ni nada. Está bien que sea eso. Esa mamada pasó, y te digo, esos dos señores acosadores que tenía así de que, güey, neta me le escondía al güey de las palitas. Lo veía en el sojana y salía yo a madre acá corriendo. Y yo, Ya sé cuál es "Pendeja, ese ¿qué pinche señor. Es el que subió la ruta y se le El decía, que dice, yo "Yo he soy robado. exunvirto, Yo he matado". Sí. A mí me dijo una vez, me dijo, si alguien te hace daño, dime para chingármelo yo. Tenía muy buenas paletas. Tú me haces. La neta sí me regalaba como 20 paletas de arroz. Y Oye. ya que toda madre, excelente servicio. Ahorita que pero- contaste lo que bajaba la mano y sentía la naricita, Ay, no. me acordé de ese creepypasta, ¿nunca lo leyeron? Ah, sí, Hello Kitty. No, que... Hola, mi amor. No. Sí, que era un niño que cuando tenía miedo bajaba la mano para que le lamiera la mano el perro. ¿Y qué pasa al final? Ah, no, sí. Estuvo. Es que no sé La cómo... mejor forma de contar historias. Bueno, afortunadamente ya no me pasan esas cosas, pero también igual. ¿Desafortunada? Sí, porque es desafortunado porque luego dices, "Ah, güey, cuando me decían que me seguía el güey ese". Sí, pero también mi abuelo hacía magia negra y blanca, ¿no? Entonces, él siempre, yo siempre más bien, yo era la que quería aprender y él siempre me decía que yo era demasiado buena para eso, ¿no? Pero sí llegábamos a platicar, siempre teníamos pláticas así bien profundas, ¿no? Él me decía cómo hacer la ouija original, con qué tipo de madera, con qué, todas esas cosas, ¿no? Entonces, recuerdo que yo de joven, pues me llamaba mucho la atención. Entonces, pues yo empecé como a experimentar cosillas, ¿no?
Entonces recuerdo mucho una vez que estaba en la casa, mis hermanos estaban afuera jugando y había leído que si te ponías con 2 espejos y tú en medio, a oscuras y con una vela, podías como que abrir un portal. No, no sabía eso. Entonces, ¡Qué valiente! No, man, no te vas a confundir. Yo viendo que mi corazón. Yo me llamo Maffer. Gracias. Alguien que no va a dormir ahora. Ay, sí, entonces, soy Mafe del Distrito 3. Ay, chivafe. Yo no dormí esa vez. entonces me acuerdo que estaba el baño estaba enfrente de mi cuarto. Entonces tenía un espejo y yo lo que hice fue mover la cabecera de mi cama para que se cruzara, ¿no? Entonces apagué todas las luces y prendí la vela. Entonces estaba así, pues yo esperando, ¿no? Porque se supone que tenías que estar enfrente y ver tu espalda. ¿A qué hora Entonces, eran como las 8 de la noche. Yo dije, ay, pues no pasa nada, o sea, pues. Entonces yo estaba así con la vela y de repente vi como una sombra pasó atrás de mí y dije, ay, la madre, ¿no? Entonces luego prendí la luz y me salí a la calle con mis hermanos, ¿no? Que estaban ahí jugando con sus amiguillos. Y pues ya así pasó, ¿no? Yo así como de, bueno, ya pasó, no pasó nada y ya. Entonces, a los días, pues yo estaba en esa etapa de ser curiosa y quería experimentar cosas y bla, bla. Entonces, yo recuerdo que en la sala tenía una computadora de escritorio, ¿no? Entonces, por eso decía ahorita de la Ouija virtual. Entonces, había una página y ahí te venía una advertencia, ¿no? Que tenías que usar no sé qué. Y yo dije, ay, no manches, pues es virtual, o sea, seguramente vas a utilizar todas esas cosas para usarla, ¿no? Entonces dije, no, así mero, ¿no? Eran como las 11 de la noche, mi hermana se dormía en la sala, yo tenía mi cuarto y mi hermano en el otro cuarto y así. Entonces, ya pues le hice una pregunta de ¿cómo te llamas? Y me contestó, no, pues se movía ahí en el mouse y decía, cállate puta, y yo. Ah, caray. Y yo, agresivo. no, ¿Quién eres? Me la pelas. Desde el primer momento, Sí, le estaba ahí. O sea, lo que se me vino a la mente. Ser fantasma no te quita los modales, cabrón. Lo primero que pensé fue, ¿cómo sabe que soy mujer, no? Alfredo, dame. No mames. Y ya. ay. La Mafe del registro. Mujer de 27 años. Soy en puta. ¿Qué me sabe, güey? Y ya, dije, no, ya, quise apagar la computadora y se trabó. Entonces lo que hice, pues ustedes saben que Dejándola aplastada acá. Dije, no, la madre, Muerte súbita. Ya le aplasté. Y pero como que de repente empecé a sentir como que me empezó a doler la cabeza y me empezó a sentir miedo, ¿no? Y empecé a sentir miedo y dije, ay, no manches, voy a despertar a mi hermana. Pero yo sentí como mucha desesperación y Paola, y no se despertaba. Y fue tanta mi desesperación que le di una cachetada. ¡Cabrón! ¡Que te despiertas, dije! No, mi hermana así de, ¿qué quieres? Y yo, Paola, vete a dormir conmigo. Y ya no, pues ya. ¿Estás dormida? Se notaba. ¿Dormida? Te desperté, payasa. Y ya, Lo hacía mi hermana. pues ya me acuerdo que mi cama estaba en medio del cuarto y yo siempre me dormía con la puerta abierta. Y enfrente tenía un póster de Jack, de esos que se iluminaban de los cuadernos, ya ves que... Ah, sí. Y ya, pues ya yo me quedé dormida, bien. Y de repente, según yo en mis sueños estaba temblando. Pero de repente empecé a sentir como que era muy real. Entonces como que entreabrí los ojos y estaba temblando mi cama y yo... A la verga. ¡No mames! Pues así como... No, yo lo primero que hice, vi la puerta abierta en mi cuarto y fue como cerrar los ojos y me paré. Así corriendo y me fui al otro cuarto y estaba mi mamá y mi hermano y me les aventé, ¿no?
¿y qué tienes? ¿Y quién sabe qué? Y yo no podía, o sea, me solté llorando bien gacho, no podía ni hablar. Y ya mi mamá luego se levantó, prendió la luz y ¿qué tienes? Y no sé qué. Y yo acá... Pura cosa leve, pura. Y ya cuando me calmé, estaba lloré. Mi mamá así como, ya, duérmete ya. Y ya me abrazó y todo. Y mi hermano, el que me seguía, el que estaba en ese cuarto, pues era así como, pues no creía, ¿no? ¿Dónde? No creía nada, entonces pues ya me quedé dormida. Y al día siguiente pues yo me quedé dormida en ese cuarto y mi mamá se fue a mi cuarto. Y recuerdo que esa vez sentí como que alguien también me agarró la pierna, no yo. Y yo así como que mi hermano, oye, lo apreté. ¿Y qué tienes? Ajá, y ya como que ya no me preguntó nada y ya nada más me abrazó. Y así pasó, ¿no? Ya luego pues mi mamá se quedó a dormir, o sea, ya ella se quedaba a dormir en mi cuarto. Y empezaban a pasar algunas cosas, ¿no? De repente en la casa teníamos un pasillo que estaba muy oscuro y todos en la casa empezamos a ver como que se parecía una niña. Ay, no. Y es que es una niña. O sea, todo, no sé, Porque siempre es una niña. o sea, todo por jugar a la ouija virtual. no sé, y ¿Eh? Ah, los espejos. entonces, por ejemplo, mi mamá pues siempre ¿Cómo me dejaste? tenía 15 años. ¿Cómo me dejaste? Chile, cabrón. Estoy lleno de ceniza, güey. Ya sé, entonces haz de cuenta que a partir de ahí empezaron a pasar Respeten la muchas varita. cosas. Ya todos era como que de repente veían a una niña y luego mi mamá así como de, pues vamos a ponerle una vela. Y luego poníamos una vela en el pasillo y amanecía, o sea, como que la apagaban. Y era así como de, no, pues no manches, ¿no? Y yo recuerdo que cuando me bañaba, me ardía el cuerpo y de repente me veía rasguños y moretones y yo, ah, no manches. No, tu hermana así te me la pasó, regresó. ¿no? ¿Qué? Sí, pues yo cuando sentía en el baño, cabrón, ¿y cómo me hice esto, no? Porque yo ni siquiera tenía uñas. Y fui con mi abuelo y le dije, oye, pues hice algo y me están pasando cosas. Abrí un portal y moví a la ouija el mismo día. Y ya mi abuelo fue como, no tengas miedo, no les hagas caso porque ellos se alimentan del miedo. Y recuerdo que él me regaló... La clásica, ignóralo nomás. Ignórala. Bien pelado. Bien pelada. Y me acuerdo que él me regaló un tetragramatón. Él me hizo una limpia y me regaló un tetragramatón. Me dijo, ten esto, te va a proteger y no sé qué. Pero seguían pasando cosas en la casa. Yo recuerdo que también un día fui al Walmart y dejé mi teléfono en mi cama. Entonces regreso y estaban mi hermana y mi mamá bien asustadas. Me dicen, ¿dónde dejaste tu teléfono? Y yo, ¿pero dónde? Así, ¿no? Y todas exaltadas, y yo pues en la cama. Y dicen que ellas estaban en la cocina platicando y que de repente escucharon un ruido. Y que cuando fueron a ver, porque pues ellas nada más estaban ahí solas, y vieron mi teléfono que ya estaba como si alguien lo hubiera aventado. Y estaba así en tres, ¿no? La pila y así yo. No mames, o sea, pues roto. Ajá, como si alguien en mi cuarto lo hubiera aventado. Ay, Hermana. sí te fue heavy. Entonces eran cositas así como que pasaban. Yo recuerdo también otro día que estaba en mi cuarto y ya era de noche, y empecé a escuchar, ¿no? Como en el cuarto de mi hermano, si se escuchara que el apagador, como si lo prendieran y lo apagaran, lo prendieran, pero cada vez era más agudo el sonido y yo, pues porque mi hermano no se despierta, ¿no? Era Nosferatu de Bob Esponja. Y así como, pues, y mi hermano, el que casi no creía cosas, le empezaron a pasar también cosas en su cuarto. Pero él no le daba miedo, ¿no? Me decía, es que yo escucho que abren y cierran los cajones. Pero pues él no se levantaba, ¿no? Era así como... O que despertaba con la cama separada. Entonces ya empezaron a pasar así cosas, ¿no? En la casa. Como le decía en el baño. Me duermo en el piso. Y recuerdo también mucho una ocasión que me fui a quedar con una amiga. Estábamos en su casa, ella tenía a su hija recién nacida, que se habían quedado abajo. Yo y otra amiga nos fuimos por arriba. Pero también en la casa de su hermana pasaban cosas.
Entonces, pues decían como que, y sí se sentía una mala vibra, ¿no? Entonces recuerdo que ya nos fuimos a dormir mi amiga y yo y estuvimos platicando, esas veces que te quedas platicando hasta la madrugada, ¿no? Entonces empezamos a escuchar como si alguien en tacones empezaba a subir las escaleras. Pero de esas veces que escuchas, ¿no? Y, no manches, esta Alondra nos quiere jugar una mala broma. Y no, sí. Y en el cuarto siguiente había un cuarto de billar. Entonces escuchábamos como alguien entraba al cuarto y como que las bolas así se escucharon, ¿no? Y nosotros así como, no manches, esta morra, qué pedo, ¿no? Así como, pues, ¿por qué nos quiere hacer esa broma? Y en eso, pues nosotros estábamos así y en la puerta, la ranura estaba grande, ¿no? En la que se podía ver como si alguien pasara. Entonces escuchábamos como unos pasos iban hacia la puerta. Y yo recuerdo que esa vez se me vieron muchas imágenes así, de esos que se te vienen imágenes así como de terror. Sí. Y yo esperaba ver como si alguien ya iba a abrir la puerta, pero yo no veía ninguna sombra. O sea, yo sentía que alguien estaba ahí y que estaba ahí porque se escuchaban los pasos. Y ya de repente me quedé dormida. Entonces, a la mañana siguiente, mi amiga, la otra que se llama Daniela, le digo, oye, ¿qué pedo? Ayer. Sí, pues empezamos a recordar lo que había pasado, ¿no? Y que las dos nos quedamos dormidas, pero con un chingo de miedo, ¿no? Entonces fue así como de, y ya, pues, nos levantamos y le fuimos a reclamar a nuestra amiga, ¿qué pedo contigo? O sea, ¿por qué? No, pues si yo no subí. Y así de nosotros de, no mames, ¿no? O sea, entonces, yo recuerdo que, pues eran cositas así que me llegaron a pasar y que ya luego con el tiempo como que desaparecieron, ¿no? Yo recuerdo ya nada más lo último que me pasó. Yo empecé a trabajar cuando tenía 20 años en una maquila en segundo turno. Entonces empezaba a sentir como si alguien me observara, pero como que ya llegaba a otros planos, ¿no? Por ejemplo, en mi trabajo yo sentía que alguien estaba ahí y que me observaba y yo así como, no mames. Ponía paranoica. Ajá, ¿no? Entonces yo recuerdo que ya llegando a mi casa sentía así como una vibra bien fea, ¿no? Como si te observaran. Y así como, no mames. Y esa vez fue tolerable y como que me dormí. Al día siguiente vuelvo a sentir esa vibra pesada, pero ya no pude estar ahí, ¿no? O sea, fue tanto como el rechazo, y luego me fui con mi mamá y fue así como de, ¿qué tienes, no? Y yo, algo está ahí, y ya me acuerdo que me dijo, ya sí, déjalo, vente a dormir conmigo, y ya, ¿no? Entonces, como que también lo que me ayudó mucho fue que mi mamá me apoyó porque ella dice que son pedos porque mi abuelo hacía esas cosas y como que uno como familia o como generación va pagándolo, ¿no? Hace también, tengo un tío que hace 2 años de repente se quedó ciego y dejó de caminar de la nada. Entonces le detectaron una enfermedad autoinmune. Y dice mi mamá que fue con un santero hace poco y que le dijeron que esa maldición era para ella. Pero, o sea, que era para la más débil, pero como ella se fortaleció y mi tío se volvió como vulnerable, le cayó él. Pero dice que esa enfermedad cayó por culpa de mi abuelo, o sea, porque alguien, como que mi abuelo hizo cosas en su pasado y que alguien de los que les hicieron, un familiar, quiso cobrar venganza hacia la familia y cayó ese... Es algo así como la creencia de la Santa Muerte, ¿no? Que pides algo pero tienes que pagar. Es que mi abuelo le hacía a la Santa Muerte. Y yo también he hecho eso. No, De hecho, tu abuelo era mi compa. Ahora lo entiendo. Pero no lo hagan. No, pues ninguno de nosotros lo hacemos, pero... No voy a contar Buen consejo. la experiencia, pero funcionaba. Sí, cuéntame. No quiere contar ninguna, no quiere contar ninguna. Ya contó. Ya contó una. Ese fue el que pidió. Ya se lo llevó la... Y pues ya hace años que ya no me pasan, ya hace 10 años que fue lo último que me pasó y yo creo que pues está chido, ¿no? Porque de repente estoy así como, ay, ya no me pasará nada. No es así como de, ay, ya se habrá ido todo eso, Está ¿no? bien.
Pero que también tiene que ver la sugestión, porque a mí me pasaba, por ejemplo, eso de cuando hice mis pendejadas. Cuando tenía miedo me pasaban más chingaderas. Ajá. Ya cuando así como que lo ignoré ya. lo ignoras. Yo también veía sombras así como negras en Pero el le piso. pasaba a terceros, así como que, qué tal madre. Eso es verdad. Por ejemplo, un güey que me caían los huevos así de pinche vato, me caga, güey. O sea, que le pasa algo malo, me caga, así, en serio. Íbamos pasando mi hermana y yo y empezó a aventar agua a su pinche carro. Y yo, excelente. Y luego nos grita el güey, pinches brujas. Y yo, oye, denle la varita, denle la varita. Dale la varita. Dale el palo y el micrófono, güey. Allá, por donde vivo, hay una señora que sabe que desde hace muchos años, pues avienta así sus amarres y todo ese, pues, todo un madrecillo ese. Entonces, una de las veces, estábamos platicando, tenía como 12 años más o menos, y estábamos platicando así, pues chavillas ahí en la calle, y estábamos platicando a la señora. Entonces, ya empezamos a hablar de ella, y pues estábamos como de aquí a 3, 4 cuadras, se alcanzaba a ver la casa, o sea, se alcanzaban a ver así las puras lucecillas. Ya cuando estábamos hablando de ella, pues ya se apagaron las luces y todo, ya se acostó a dormir la chingada. Y ahí nos quedamos. Entonces, más al rato, 11 de la noche más o menos, uno de los camaradas empezó a decir que sentía como mucho frío, pero era tiempo de calor, es que siento helada la espalda. Cabrón, no, pues, no sé, creo que te estás resfriando o algo. No, es que siento bien helado, güey. Entonces, como que todos empezamos sin decirnos, ¿sabes qué, güey? Pues estoy sintiendo miedo, pero como que todos nos empezamos a quedar serios y nos volteábamos a ver, o sea, ¿qué pedo? Y acá empezaron a hacer Entonces, bombones. de repente, siguieron platicando de ella y empezó a decir uno, no, es que a mí me ha tocado ver que salen lechuzas, ahí de la casa de esta señora. Y pues es muy trivial, pero yo nunca en la vida había visto así una lechuza, o sea, no tenía idea de lo que eran, pero no me había tocado verlas. Entonces, de ahí de la casa, o sea, en una zona completamente urbana, empezó a salir pues salió así pinches pajarillos y la chingada, y atrás de nosotros se posó una lechuza en uno de los árboles. Pues ya, en fin, chavillos, todos salimos a madre y la chingada. Ya dije, no, pues quién sabe, o sea, nos asustamos. Pero blanca. Una así, blanca. Era la mala. Una café todavía. Sí, entonces, ya hijo, ya valiste. Sí, dije, no, ya valió madre. Y así quedó. Entonces ya cada quien se fue a su casa y todo el pedo, ¿no? Pero al otro, o lo curioso, lo que me llama la atención, es que al día siguiente, otra de las vecinas, pues nos metió un cagadón a todos. Dice, no, ¿saben qué? Es que pues no nos estén metiendo con esta señora y la chingada. Entonces, en ese tiempo yo no tenía mascota. Pero a uno de los que estábamos ahí, se le murieron los 2 perritos. O sea, dice, chingos, pues ya... No, como si... Como veterinaria te puedo decir. Decían que los habían envenenado, pero pues no tenían ni espuma, ni... Pues no, o sea... Se hubiera estado chingón. ¿Quién sabe? Un animal. A mí me encanta hacer eso. Sí, No, está bien. No. Pinche Mauricio rifado, güey. Ahora sin el filo del abismo, güey. Hay veces que voy llegando y anda allá afuera esperándome. Tengo problemas. Auxilio, güey. ¿Qué está pasando? Trae un cuchillo. Ayuda. No sé si va a cocinar, está planeando otra cosa. Eres más valiente de lo que crees, Mauricio. También ya... Es una verga, güey. La varita. Eres la blow yo. Me sacaron de dudas bien cabrón. Es la más heavy que me ha pasado. Va a amanecer castrado. Mira, si Yo no te creo- hacen caso, les das con la vara, güey. Con la vara, Sí, sí. la vara. Déjala prendo. Ay. Empiezo a aventarle un hombre, güey. Hay un lugar en El Paso, así es como una iglesia católica, ortodoxa o católica, no sé. ¿Poco ortodoxa o muy ortodoxa?
Nada, poco, no tan extremista, pero... Una iglesia, güey, una iglesia. Una iglesia con Lo curioso o diferente a otras iglesias es que ahí mismo impartían talleres, y había personas que hacían oración a otras personas y talleres así como de sanación. Todo es pues tenían varios servicios, ¿no? Pues, entonces, sí, pero como que más. sí, más arriba, o sea, tal cual. Una de las veces, estaba ahí de hecho, es el único sacerdote que me tocó conocer que ya está en proceso, ya está, canonizado, ¿no? Se llama cuando los hacen santos. Ah, cabrón, hasta ese nivel. Sí. ¿Ya es canon? Se llama... Ya es canon. Ahora sí que... Entonces... Ey, ¿quién te dejó pasar? Una de las veces que él estaba en un servicio, ¿Saben que fue de Benedicto? tocó que una de las personas así una de las personas que estaban presentes ahí dentro cuando él estaba impartiendo misa, pues lo tuvieron que sacar, o sea, empezó a aventar espuma y se puso así gacho, así, no me había tocado ver algo así, ¿no? Entonces ya se lo llevaron, el padre se retiró y dejó otro sacerdote terminando de oficiar la misa y todo, ¿no? Entonces la siguiente semana fuimos igual iban a impartir oración y fuimos pues la mayoría de mi familia y estábamos allá, estábamos esperando nuestro turno. Entonces mientras estábamos esperando, el ambiente se sentía así bien pesado y se escuchaba como si fueran como vacas, se escuchaba así parecido así como al tipo mugidos de vacas, pero cada vez empezaron a escuchar más y cada vez nos daba más miedo a todos nosotros, ¿no? Entonces uno de los señores que estaba encargado de ahí de cuidar el lugar y resguardarlo y demás, iba pasando y ya pues nos acercamos, pues ¿qué onda? O sea, porque estaban sonando siempre alabanzas, o sea, se escuchaba la canción, pero se escuchaba esa otra contraparte. Ya una vez nos acercamos, y le preguntamos qué era lo que se escuchaba, le dice, no, pues no se preocupen, o sea, no. Ignóralo. No. Falla. Lo que se escuchan, dice, son lamentos. Cabrón, o sea, pero pues ¿quién se lamenta? Es que como toda No se la voy a lamentar si sigue así. como toda la misa o todos los servicios se quedan registrados, dice, lo que estás escuchando son pues lamentos de demonios y pues personas que no han llegado. A ver, puedes así como que reproducir el sonido. Ya lo hice. Lo más cercano es como si fuera una... ¿Has escuchado cuando el intro de Halo? Las vacas o algo así, cuando los marcas. Sí, es lo más parecido. Es como un sonido con eco. ¿Has jugado? Muy profundo, güey. O sea, y eran un chingo, o sea, no era uno solo. Te das cuenta que eran un chorro de lamentos así. Era como que hacía eco pero, ese pedo. o sea, tal cual, güey. He visto un chorro de películas de terror y lo que sea, güey. Nada se ha sentido tan tenebroso como eso. Fui a bueno, supone iba a ir a la 44 y unas broncas, un pleitillo, y terminé en una secundaria de paga. Unos pedillos y tuve que terminar en una secundaria de paga. Unos pedillos. La más baratona fue una de... No, la más barata fue de unos cristianos, o sea, así como tipo... Semicaridad. Entonces fueron varias, ¿no? Una, güey. Fue así como de semicaridad. Entonces, pues había muchos, como en mi caso, o sea que realmente no teníamos la religión, pero pues de a huevo daban ahí como devocional, creo le llamaban, se ponían a cantar y cosas así, ¿no? Entonces, pues vaya, muchos, la verdad es que hasta juego lo tomábamos así como, pues no manches, pues yo por qué voy a hacer eso si pues, al final no creo, ¿no? Sí, yo soy hijo de Satanás. No, pues la iglesia es laica. Total. Gratuita. Oye, me voy a la perra que se parezca a mí. Total, una de las veces, pues nos estaba cagando un profe, porque hicimos desmadre ahí en medio del devocional. Y ya estábamos en el salón y se agarró a decirnos y que la chinga. Entonces había una chica que, en serio, yo creo que se habló 4 o 5 veces en los 3 años de secundaria, fue mucho, ¿no? O sea, nada decía, nada hablaba.
puras mamadas. Y no, ni a eso. Estos eran buenos. Completamente sin decir nada, ¿no? Entonces, ya estando ese día, como que le empezó a semidebatir al profesor. O sea, era profesor, o es profesor de matemáticas. Y le empezó a decir, pues, ¿para qué? O sea, ¿para qué está hablando de Dios si son matemáticas? Pues, ¿qué rollo? Y total, se empezaron a enfrascar. Entonces, de repente, uno de los compañeros, a mí no me tocó ver eso, dicen que se empezó a ver así como un bulto oscuro en una de las esquinas. O sea, ya era temprano. Eso ya me gustó. No. Me encanta de esas. Y pues ellos lo vieron, yo la verdad es que no. Lo que sí es que de repente la chava se empezó a exaltar, o sea, pero se encabronó así, gacho. Y no decía nada, o sea, nada más estaba emputadísima volteando a ver al profe así como que lo quería matar. Te va a matar. Entonces, ¿Qué tan chimple era? ya los demás empezaron a notar la situación de que el profe también estaba enojado. Y ya de repente otro, profe esto, profe aquello. Y como que la tensión se empezó a dispersar. Pero de repente, una de las chavas empezó a decir, suéltame. Y ya, como, cabrón, ¿qué pedo? Y esta chava estaba ya de pie. Tenía los ojos así, o sea, rojos, acá como si, pero gacho. Pinche Motorola. Sí, así como si se acabara un toquezote. Y empezó a aventar espuma por la boca. Rabiosa. Sí, gacho. O sea, se empezó a poner así bien pesado todo el pedo. El caso es que al último desalojaron al salón o sea, no sé qué tanto habrá pasado que estaban escuchando ruidos en los otros salones y al último decidieron cerrar el día por completo la escuela. No mames. Sí. Sí, nos desalojaron a todos. Traigan más. Aparte de eso, ¿qué pasó? O sea, Nos desalojaron a todos, y ya, o sea, De repente no. neta había un chorro de gente que no creía y le chingada, ahí estábamos todos rezando. Ahora sí rezar. Se supone que eran así, puros cristianos, ¿no? Y le estaban rezando a la Virgen María, o sea, porque estuvo ellos no heavy. creen en otros santos más que Jesucristo. Exacto, o sea, sí estuvo muy pesado. Ya salieron todos. Y ya pues al siguiente día que se reanudaron las clases, pasaron y quedó prohibido hablar de religión dentro de la Voy a contar escuela algo turbio de mi cristiana prepa. y pues la chava dejó de ir a la escuela. ¿Hasta ese nivel? Sí. Ana, sí. O sea, pero ¿Y lo si que te das pasó? cuenta ¿Qué fue de que ellos? en No sé. Estados Unidos esas historias terminan con... Sí, fue el día siguiente. Con un massive shooting. Ajá. Y balaceó a todos sus compañeros. Tiroteo escolar, güey. No, en mi escuela sí pasó eso de ¿Tiroteo? balacera. Balacera, no es Contexto, como que... es de Villomada, así que Sí, esperen mucho. estamos locos.